2023 Türkiye İhracat Şampiyonu, EFOBABA Endüstriyel Soğuk Pres Yağ Makineleri. Türkiye'nin gururu, milli gurur, yerli güç, 100'den fazla farklı tohum ve çekirdekten yağ çıkarabilen üstün performanslı makinelerimizle her damla yağda doğanın saf gücünü ve yüksek teknolojiyi bir araya getiriyoruz. Yenilikçi teknolojilerle donatılmış, dünya çapında kabul gören kalite. Daha iyisini yapana kadar Türkiye'de en iyisi bu.